Vo Peter, thoudoh in, sanamkim namu ho chu kithan lang nen. Peter in, Keiman thilboh le sa thenglou kana ngei poi. Ani veinan, Pathen in asuhthengsa chu nangman aboh ti hih tango. Hiche lai Bible chang kah sese chu ikisip chah kheh jiuva, o, vohcha sa, uicha sa, gul sa, tang sa, uphoh sa, jucha sa, abonchan Pathen in asutheng tai. Idudu neh thei hitai. Neh le chah jeh in vangam kot kikhah poi. Amen, itiu chu. 2012 kum a chu Pathen in evangelist khat toh eikimuto sah a, Solchahte bung 10na a Peter gao thudol hi kahet chet lou dan, ama a kona chu kichen tah kamudoh a, chule katahsanna tamtah Bible toh kitoh jo le kinai jo a eikom u a, hichea kona chu kal kahin son thah ahi. Kei tabang Christian tamtah kho helou um nalai ahi. Tuni nikho hi thutah namu nadia Pathen in amanchah thei ahi. Solchahte bung 10na a Peter gao chan hi neh le chah thudol toh kisam keilou hel ahi. Agom lam tah hin sei inge. Peter in agao chan chu ipi vetsahna hinange tia lungkham tah a agel laitah chu Pathen Lhagao Theng in ahenga thu ahetsah a, nahenga mi thum kahin sol e, lungsei lou hel in amaho nung chu jui in, keiman kahin sol ahi, ati ahi. Agao chan thudol chu ahetthemna dinga Pathen in lampi agonpeh ahi. Ajing nikhoa chu Peter le hiche mi thum ho chu hung kipatdoh uva Cornelius in langa chu hung uta chu. Ahile Cornelius in a chu Gentile mi tamtah ana kikhom khom ahitauvin ahi. Juda ho dinga Gentile te chu kidah umtah le thet umtah khat ana hi ahi. Hiche khanga chu khoi jong ana kikhoito ngailou u ahi. Hiche pettah chu Peter lungthima chu agao thudol chu ipi kiseina ham ti ahin muchen tan. Hitin ahin sei in ahi. Chuin ajah uva, Juda min jatdang mi khat eikitimatpeh a, chule ahenga che chu dan ngei hipoi. Hiche chu nanghon jong nahe uve. Ahin kei vang koimacha aboh le athenglou kati kit louna dingin Pathen in eivetsah tai, ahin ti ahi. Imuchen tauva. Neh le chah thudol toh kisam keilou hel ahi. Jesu Christa mi huhhingna vanga chitin namtin jouse Pathen cha ahitai. Namtheng le thenglou kikhen nam tapoi. Pathen mitmua mi jouse ama dinga namtheng ahitai, ti chu Peter in aphondoh ahi. Hia chu Solchahte bung 10 chang 34na a chu Peter in hiti hin sei kit in, tahbeh mongin Pathen in mi koimacha datkhen nei tapoi. Ahin namtin jousea mi koi hile ama jenga chondih bol jouse chu Pathen dia san thei ahitai, ati ahi. Chule Peter in agao chan thudol hi avel vel in ahilchen in, Gentile mi ho lah, Juda mi ho lah avel vel in ahilchen in. Chuin mihon ajah phat u chun, athipchet uvin Pathen avahchoi uvin. Chuti hile Pathen in chidang namdang jouse jong hinna dinga lungheina phalpeh hita chu, atiuva Pathen avahchoi ahi. Neh le chah thudol toh kisam keilou hel ahi. Hia chu hiche Bible chang hi ipansat jing uva, Pathen phal lou hel, athenglou khat chu atheng tai ti jing uva, neh theilou khat chu neh thei ahitai iti jing uva ahile, hena sasa bol hiuvin, hena sasa bol chu Bible in chonset ahi, ati.